Baru nyo kucek lah. "Sia engkau sabananyo? Baa ko baju engkau, tuanku, ka dibawa ka sinan?" "Saya adalah Yusuf yang kalian masukkan ke dalam sumur." Aba orang tua kita kamari. Lah tibo Nabi Yakub sinan, Pak. Iya kan? Kasado-sadonyo itu, Pak. Inilah isi mimpi saya dulu, ya. Jadi kenyataan. Apo ko mandandamnyo ka kakak-kakaknyo tu? Ndak. Dek apak ko jadi rajo, jan mandandam ka lawan pulitik. Lai tadanga dek apak tu? Jan mandandam. Ndak ado saelok bamaaf. Ah, jadi, kaum muslimin, kalau ado basalah suami isteri, pamaaf. Ibu lai namuah mamaafkan suami? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali pagi ini. Kalau saya tadi mulai dihidupkan, tidur saya jam 1.30, kemudian tertidur, dihidupkan oleh Allah kembali jam 4. Jadi berapa jam tu? 2,5 jam. Dan itu telah berlaku kepada saya, mati malam, iduik pagi. Itulah 72 tahun. Jadi, sesuai dengan umur kita masing-masing. Kemudian, kenapa disamakan oleh Allah antara orang mati dengan orang tidur? Orang tidur itu nikmat yang diberikan Allah kepadanya, jantungnya bekerja aktif, ginjalnya juga begitu, livernya juga begitu. Ado ndak ibu-ibu mamikian bareh maha kutiko lalok? Ndak ada. Ah, begitu nikmat Allah kepada kita, diistirahatkan otak kita ketika tidur. Alat-alat yang lain bekerja. Malah kadang-kadang urang lalok tu angoknyo gadang dari urang jago. Iyo apo ndak? Bapak-bapak alumni STM, ibu-ibu, ado ndak nan raso-raso ka mati malakik sore ko? Ado tandonyo, Pak Ustaz? Ado. A tandonyo? Ndak amuah makan lai. Kalau ado apak ndak amuah makan jo ibu lai tu, ndak lamo tu doh lai. Atau kuku lah itam ujuangnyo saketek, caliaklah. Kenapa? Kuku yang tidak sampai lagi oksigen ke sana, maka warnanya hitam. Mau caliak lain ndak baa. Tapi kita ndak tahu kita meninggal atau tidaknya, malakik beko. Itu urusan Allah. Allah mengingatkan kita, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Kami ciptakan manusia itu kecuali untuk beribadah kepada-Ku. Salah satu ibadah alumni STM atau SMK Negeri Bukittinggi bisa mambuek rumah adat untuk pertemuan. Malah ado lo kasua. Jadi, kalau ado ustad marapulai baru, nyo bawa bininyo ka maniak. Ha, bisa lalok nan. Kan? Kemudian sudah siap pula masjid semegah ini. Musajik batingkek tapi ndak batunggak. Ah, itulah hebatnyo anak STM, walaupun sadonyo dulu pacakak. Masukkanlah anak STM Bukittinggi ko, ya Allah. Baiak di Pakanbaru nyo tingga, di Jakarta, di Bukittinggi, masuakkanlah nyo ka sarugo, ya Allah. Karena terpikir olehnya adik-adiknya yang akan melanjutkan sekolah ini. Semoga Allah memberkahi bapak dan ibu semua. Amin. Yang kita hormati Bapak Kepala Sekolah, Bapak Wakil Wali Kota, kemudian bapak-bapak alumni STM Negeri Bukittinggi, ibu-ibu begitu juga, dan juga saya yang kagum, ya kan, beliau ibu guru yang telah mengajar muridnya salah bauban. Ibu mudah-mudahan selalu sehat, walaupun nanti mati juo, ya kan? Dan hidup kita ini membawa berkah. Ndak ada jasa yang paling besar selain jasa guru. Ah, kemudian anak-anak nan ibu aja jadi guru lo nyo kini. Atau nyo lah dapek tunjangan sertifikasi. Iyo ndak? Di ma ustaz tahu adiak ambo tigo jadi guru? Ambo bakarajo jo Pak Basirudin, baliau nan mamasuakan rekaman video ko. Baliau jugo anak STM Negeri Bukittinggi, kampuangnyo di Maninjau. Ya kan? Nah, jadi nan mambuek ambo dikenal urang Minang, nan di ma nyo marantau, atu dek masuak YouTube. Kemudian yang kami hormati, mungkin bapak-bapak nan dari STM ko lah ado jadi datuak, jadi pangulu, nan ambo hormati, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Tetaplah istiqamah memimpin anak kamanakan. Iyo, pakai tunjangan sertifikasi guru kini. Ambo jo Pak Abbas ko kutiko karajo, lah ka ampia pensiun, ambo lai di PT Semen Padang. Ado pasangan ka nikah, tu harus mambawa ka kantua ambo, Pak. 16 pasang. Jadi, sakaligus ambo magiah nasihat, rancak lo, Pak. Ya kan? Itu banyak bininyo guru, nyo piliah. Ba mangko sapakaik sakalian mamiliah bini guru ko. Nan partamo, Pak Ustaz, guru ko banyak barasil mandidik anak. Ki Hajar Dewantara, bapak pendidikan, ibunya guru. Bapak Direktur Utama PT Semen Padang, Bapak Azwar Anas, ibunya guru. Banyak lagi, Pak. Nan kaduo, SK guru ko mudah digadaian di bank. Ado lo pantunnyo dinyo. Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Ha, ya. Ah, itulah oto guru-guru ko banyak bautang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, menjadi murid kita bangga, menjadi guru kita bangga. Saya yang sangat kagum, Pak. Ada seorang murid melantik gurunya jadi guru kepala. Ah, siapa beliau itu? Ah, beliau Bapak Haji Dailimi Abdullah Datuak Indokayo, urang Maninjau je lai. Ya kan? Urang Maninjau ko banyak cadiak-cadiak, Pak. Dek nyo makan ikan se taruih. Ini kamu. Cadiak-cadiak tadi. Jadi, ada guru beliau di Sanawiyah, dalam usianya hampir pensiun, dia diangkat jadi kepala sekolah. A sia nan malantik? Muridnyo. Bapak Haji Dalimi Abdullah Datuak Indo Kayo. Mudah-mudahan anak-anak ibu, anak bapak-bapak yang sekarang sudah ada yang jadi menteri, jadi gubernur. Ya Allah, ketika saya salat ini, ketika saya beribadah ini, ketika saya berinfak ini, sampaikan jugalah pahalanya untuk guru-guru saya, ya Allah. Mudah-mudahan begitu hendaknya. Amin. Bapak Ibu nan alun tahu, ambo kampuang ambo di Tabik, Bu. Di Tabik batapian jo Canduang. Ya, baso. Jadi, ambo lah lamo tingga di Padang, lah 51 tahun. Dapek karajo di PT Semen Padang. Ijazah STM lo, ijazah ustaz tu, indak. Ndak ado ijazah STM, ambo lapeh pesantren. Ba mangko bisa masuak, malalui jalur tukang angkek. Tukang angkek semen. Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Saya jalani itu 5 tahun. Karena apa? Gaji sekali 15 hari, 6.900. Ndak pernah ambo mancaliak di Tabik pitih sabanyak tu lah, Pak. Nan dari dompet urang gaek ambo lah, ndak ado. Sekolah pesantren tu manggaleh garam, ari paujan, abih se garam tu di aia. Pai ampok pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali gatan, ka dietong galeh lai lah ka balabo, kiro pokok nan lah tamakan. Ambo pai ka Padang. Alhamdulillah, janjian dari Allah ka ambo, Ristawardi, walaupun waang indak sakolah di negeri, tapi waang bisa karajo di BUMN. Kapan ijazah saya yang berasal dari pesantren itu masuk? Setelah saya dipindahkan dari pabrik ke kantor, dan di sana saya dipekerjakan bersama Buya Haji Seuti Katab, yang namanya di sana itu konseling rohani. Nah, buya ba mangko bisa jadi buya? Kalau Pak ditanyo urang, itu aja wek, Pak. Buya ba mangko bisa jadi buya? Ya kan? Bab itu tanyo Apak, Pak. Ambo mamacik file Buya ko. Buya masuak karajo April tahun 74, masuak pukua 3 sore, pulang jam 11 malam. Karajo Buya maangkek simin, pelayan lori, jabatan Buya helper. Rupo helper ko pambantu nan paliang randah. Kalau maso nagari barajo dulu tu, tu untuak maapuih ikua rajo mah. Tu helper tu. Jadi Buya ndak sekolah doh, Ristawardi data baca tulis. Ba kecek kami ka manaiakan pangkek Buya. Ijazah ambo itu ado sanawiyahnyo, ado aliyahnyo. Japuiklah ijazah Buya tu, Buya kan lah karyawan. Nan tak laku ijazah swarta tu urang ka malamar awal. Buya lah karyawan untuk melengkapi data. Jadi saya ndak menyesal sekolah di pesantren swasta itu, Pak. Nampaknyo kito samo jo aia turun gunuang, tadayuak-dayuak di sarasak. Ado dianyuikan urang ulang mati, ado dianyuikan urang batang kayu, ado dianyuikan urang sagalo macam. Akhianyo aia ko tibo jo di muaro. Begitulah hidup ini. Makanya inilah yang kita alami semua sampai kita berhasil seperti yang sekarang ini, Pak. Iya kan? Nyo bulek se pangananyo bataranak ayam. Ayam kambang nyo balian ka kambiang, kambiang kambang nyo balian ka kabau, tu nyo balian ka kudo pacu. Kini lah miliardernyo, Pak. Ndak manga-manga gajinyo jo gubernur. Tu. Jadi bermacam-macam Allah mentakdirkan kita. Alhamdulillah, kaum muslimin, satu yang saya kagumi, orang-orang yang telah lama ini bisa disatukan kembali, mencintai sekolah di tempat asalnya dididik. Mudah-mudahan selalu begini. Ikolah nan kito harapkan. Amin. Jadi, curito ari ka puaso ko, ibu-ibu, apak-apak. A curito nan rancak. Ambo saran ka ibu, ambo ikuik se. Agiahlah ambo. Nah. Kalau ka mangaji di Bukittinggi ko takuik ambo. Sabab itu, siko banyak ulama. Ilimu ambo kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ambo ndak sarjana, ambo ndak guru besar, ya kan? Jadi bacurito sajolah awak deh. Curito awak mananam ujuang tabu. Tu curito awak kini. Ya kan? Kalau kito kaji jo pangka tabu, lah dicancang dek urang sajak dahulu. Ma nan manih pangka tabu jo ujuang tabu? Tapi kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Iyo tu. Pastinyo tanyo ka urang lawang. Ya kan? Urang lawang baparak tabu, mangilangnyo sarayo. Ya kan? Ndak tantu dek ambo kalanjutannyo. Jadi, kalau lah amba ujuang tabu, kito tanam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu je. Apo ujuang tabu nan ka kito tanam? Karena kita akan menyambut bulan suci, agar hati kita suci, dan nanti di ujung Ramadan kita bisa menjadi takwa, dan nafsu kita bisa menjadi mutmainnah. Kita jauhkan diri dari menghasut dan memfitnah. Pacah rumah tanggo, rusak organisasi, parang suatu negara dengan negara lain, itu unsur pertamanya maadu-adu urang, kemudian fitnah. Nan maadu-adu kaum muslimin, sahinggo Palestina marasai itu sia? Amerika. Ndak sakadar maadu doh, nyo biayai Israel. Tapi dek lah katarlaluan bana sabanta dek Allah. Ya kan? Dibakar. Inyo maancuakan Israel lah labiah 60 tahun. Allah ndak sampai 6 minik. Jadi, bulan Ramadan, bulan suci. Ramadan artinya pembakaran. Tapi jangan dilakukan dosa besar lagi sedang berpuasa ini. Dosa besar itu apa? Maado-ado nan indak ado. Ya kan? Dima kito ambiak curitonyo, Ustaz? Curitonyo nan akurat, indak di koran, tapi di Quran. Ado, kutiko Nabi Yusuf difitnah berselingkuh dengan istri Perdana Menteri, nama perempuan itu Zulaikha. Zulaikha tu memang rancak tu, Pak. Barancaknyo, rambuiknyo panjang mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, daguaknyo labak tagantuang. Bulu mato samuik baririang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ha, pingguanyo ndak buliah. Itu kriteria urang rancak manuruik urang Minang. Kalau itu nan ka dicari bini kriterianyo, ndak ka babini sampai mati. Sabab itu, ado sacaceknyo. Ado urang rancak, tapi giginyo malampih. Ndak amuah bukak gigi susu dulu. Akiok galak nyo pokok nyo muncuang tu. Sabab gigi tu duo taruih. Nah, ini bapak. Ado lo rancak, Pak, tapi pakak talingonyo kaduonyo. Tapaso maariak-ariak se laki. Ado lo rancak, tapi ndak pandai buek samba. Dah, bali samba ko yo. Ya Allah, ya Tuhan. Padusi ndak pandai manyamba. Ya kan? Jadi, para jamaah, kalau Kalau manuruik ambo, jodoh, Pak. Di adok urang jodoh ka awak, ko nan mudo-mudo, ko nan alun babini, ko nan lah gaek ko jo bini. Iyo kan? Di adok jodoh di urang ka awak, ah, caliak bantuak awak di kaco tu. Bantuak awak ko ndak pernah lupo awak tu, Pak. Caliak ado, Pak, foto Pak, mako den macam. Ah, tu caliak lo calon tu. Alah saimbang jo awak lah. Ambo ndak ado dipatamuan ka di urang tuo dulu, Pak. Karano ambo lah tahu sajak ketek nyo anak mamak ambo. Di, babini ang lai yo. Sia? Ah, bini ang itu. Ka batamu ang jo inyo? Ndak usah lah. Iyo kan? Ah, tu anak mamak. Dicaliak bantuak, dikaco, dicaliak calon tu. Alah saimbang lah tu. Kalau rancak lah bini dari awak, Pak, nyo kecek nyo pelet urang. Payah bantuak kaliru bini rancak. Kok buruak nah dari awak bini, kok malu awak mambawa baralek. Iyo kan? Alah saimbang awak lah. Apak kali saimbang tu urang rumah awak. Kekal. Kalau niat awak sengaja aku menikah, membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekal untuk selamanya. Kalau dapat, ya Allah, arahkan kami ke jalan yang lurus dan masukkan saya dengan istri saya ke dalam surga. Ya kan? Kalau bini awak di dunia ko juo, bini awak di sarugo, baralah ka seronyo tu, Pak. Eh, kini nyo lah bantuak taruang bawok, Ustaz, ndak bisa dituka nanti. Di dunia ko bantuak awak nan barubah, bini apak nan lah bantuak taruang bawok tu ruponyo. Nanti di akhirat mudo baliak. Kuliknyo putiah sarupo Siti Hawa, tingginyo 50 meter, wajahnyo 19 tahun, ndak ado asam urat, ndak ado rematik, ndak ado asam lambuang. Nan lamak di dunia ko kan asam padeh. Asam lambuang jo asam urat, ah, itu, Pak. Sehat walafiat. Muda lagi, ndak tuo-tuo lai. Kami nan laki-laki tinggi 60 meter, kulik putiah rancak, rambuik itam. Tinggi satinggi Nabi Adam, wajah 25 tahun. Labiah-labiah Pak Sri Caniago, Pak, nyo lah ganteng nyo. Tu tambah ganteng nyo nanti dalam sarugo. Tapi kalau masuak narako, jadi abu di dalam. Nan itam tambah kaliang. Iya kan? Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, Nabi Yusuf adalah nabi yang sangat ganteng. Istrinya akhirnya Zulekha itu. Ya kan, bagaimana ceritanya kita mulai? Di Nabi Yusuf ko, abaknyo babini ampek, Pak. Tigo pembantu se bini. Pembantunyo, Pak. Ya kan? Dinikahi. Nah, di apak kalau ado kanai ati ka pembantu, ndak baa dinikahi. Nan tak buliah tu dizinai. Tapi kecek ka ibu, jan mandok-mandok sajo. Jadi, yang Nabi Yusuf ini dilahirkan oleh pembantu Nabi Yakub yang telah dinikahinya. Ah, bini nan tuo baranak 11. Barasianlah Nabi Yusuf ko nyo curitoan ka ayahnyo Nabi Yakub. "Ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ambo dalam lalok, ya, bamimpi. Nan ambo liek tu 11 buntang, ciek bulan jo matoari sujuik ka ambo. Ya kan? Apa kata ayahnya? "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida." Jadi Nabi Yakub, kakak-kakaknya ini lah tahu baso akhlak kakaknyo ko kurang baik. Jan dicuritoan mimpi tu ka kakak engkau. Baa tu, ya? Nanti mereka akan melakukan tipu daya. Mimpi baa mangko bisa jadi itu? Ayahmu ini mukjizat diberi Allah, tahu takwil mimpi. Jadi apa takwilnya, ya? Suatu saat setelah akan jadi nabi. Engkau akan jadi rasul. Kalau kakakmu tahu, mereka pasti iri." Jadi, apak kalau mancaliak urang pilkada, kalau ado nyo jelek-manjelekan, tu biaso sajo tu nyo dalam iduik politik, nan tak buliah dalam Islam. Urang nan baradiak kakak, se bingik nyo adiaknyo ka jadi rajo. Iya kan? Adi ma tahunyo, rupo ado nan nguping di baliak pintu, ah. Kato urang Indonesia, pembisik. Ah, tahu, ah, katonyo, ko ayah awak ko ndak batua. Maso si Yusuf nan ketek ka jadi rajo. Jadi, baa, "Uqtulu Yusuf." Dek nyo 11 urang, "Kito bunuah Yusuf." Nan kecek nan lain, kejam bana awak kalau dibunuah. Jadi dipangan, kito bawo nyo ka sumua tuo sinan tu, ah. Kito bai jo tangan duo kali sorang, 11 kali 2, 22, tu lah lansaik badannyo tu, ah. Kito kabek dimasuakan ka sumua. Mungkin sejarah ko nan dibaco dek urang PKI tahun 65. Nyo tiru lo kakak Nabi Yusuf. Tapi sabahagian urang nan dimasuakkan PKI ka dalam sumua tu, Pak, ado nan apo dinyo balasan. Nan banyak mambunuah tantara lari ka rimbo dulu ateh parintah sia. Dituduah di Sumatera Barat ko pambarontak dek Pak Soekarno. Parintah sia tu, Pak? Ahmad Yani. Ya kan? Jadi awak kalau banyak mambunuah urang, Pak, awak kanai bunuah aja jadi. Atu, mangko jan dibunuah-bunuah urang. Atu. Nah, ditakdirkan Allah lah mambunuah Ahmad Yani itu PKI. Banyak urang awak jadi korbannyo tu. Pado urang awak manuntuik otonomi daerah. Ah, dikatokan dek pamarentah Orde Lamo tu pemberontak, harus disapu bersih. Dek kebijaksanaan-kebijaksanaan urang awak nan cadiak, ndak ado nan kalah, ndak ado nan manang, kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Ternyata perjuangan orang kita benar. Tantara-tantara nan lari ka rimbo tu, Pak, pensiun. Manarimo pensiun. Diponegoro, Brawijaya itu tantara-tantara PKI. Ado namonyo nan manjago presiden, Cakrabirawa. PKI sajo, Pak. Akhirnya ditumpas oleh Pak Soeharto. Sakali lai, kalau nan buruak kito karajokan, baleknyo buruak. Kalau nan elok, ah, caliak dek Apak nan lah manyudahan musajik. Musajik Ahmad Karim, yo. Ha, caliak dek Apak, batambah kayo, Pak. Caliak tu. Sabab nyo ganti dek Allah baliak, karajo tu nan elok. Jadi, sajak jago lalok sampai lalok baliak, nan elok-elok se lah karajo. Agar balasan juga dapat yang baik. Akhirnya dimasuakan adiaknyo ka sumua. Ah, kecek Allah, "Jangan cemas, Yusuf. Ini adalah aturan-aturan perjalanan yang engkau lalui. Karena tidak ada orang mendapatkan sesuatu itu tanpa perjuangan." Kata Allah, "Nanti akan Saya pertemukan engkau setelah menjadi rasul, setelah menjadi raja, dengan kakakmu itu, wa hum la yash'urun." Mereka ndak kenal dengan kamu nanti. Mati Nabi Yusuf dalam sumua tu? Ndak, sabab nyo lah diatur dek Allah ka jadi nabi. Ndak tabanam kapalonyo di aia? Ndak, aia tu tingga di aia. Iya kan? Baa nyo duduak, rupo lah nyo asiang dek Allah batu bantuak kurisi dalam sumua tu. Jadi nyo sarupo ambo kini tu duduak. Ah, lalu saudagar ka pai manggaleh. Nyo kaabisan aia, ah, tu ado sumua kecek kawan. Pailah ka sinan tu. Nyo masuak embe ka bawah, tali pangabek Yusuf ko tingga ujuangnyo di ateh. Ah, ko ado tali. Nyo kabek embe jo tali. Masuak ka bawah, kutiko maelo barek, mangko barek, Yusuf ko nan bapacik ka tali ko. Di sampiang di ateh. Tibo di ateh ko takajuik urang manggaleh ko. "Ya busyra hazal gulam." Anak sia sagagah ko. Baa mangko ijau-ijau ko muko ko nak, baa mangko lenden-lenden. Ambo ditangani dek uda ambo, Pak. Jadi kini, Pak, kini lah kalua, ka baanta pulang, jan, Pak, beko nyo bunuah ambo. Apak ka pai kama? Kami ka pai manggaleh ka kota Kairo. Bao salah ambo. Beko di pasa budak jua ambo sinan. Di ketika itu ada jual beli budak. Nampak di kakak-kakaknyo tu, Pak, nyo kaja. Itu adiak kami, bali lu je. Hanyo jua lo dek Pak tu dari tangan. Itu anak Nabi tu, Pak. Ini kan, sarupo itu tu parangainyo. Apo lai anak Nabi. Anak Nabi lah itu parangai buruaknyo, Bu. Lai tahu? Penyu Nabi, lai tahu parangai? Indak amuah maharami talua, kalau talua lah kalua, nyo timbun se nyo pasie. Atu ko nyo ambiak dek urang, nyo jadi talua katuang, talua katuang, talua katuang. Atu parangai induak Nabi. Jan ditiru induak Nabi lah. Elok-elok sajo. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, barabuik urang maago Yusuf ko, Bu, nyo ganteng. Barabuik. Samo jo urang malelang kue. Kalau Pak Asril ko manawar 1 juta, ambo manawar 2 juta. Kemudian lah babarapo urang, tarakhir ado nan manawar 15 juta. Ndak ado urang bisa maningkek harago dari itu lai. Kironyo nan manawar tu Perdana Menteri. Namanya Kitfir. Ya kan? Kitfir namanya. Nyo bao pulang, nyo ndak punyo anak. Bininyo namonyo Zulaikha. Ah, katonyo tibo di rumah, "Akrimi maswahu," muliakanlah anak. "Au nattakhidhi walada," kito ambiak nyo jadi anak angkek awak. "Ayyanfa'ana," mudah-mudahan bermanfaat nyo untuk keluarga awak. Ha, lah jadi anak angkek Perdana Menteri Yusuf, Bapak. Itulah mulai bintangnyo ka tarang. Tapi biko ado lo redup baliak. Itulah iduik. Ya kan? Itulah hidup di dunia. Kapan kita bisa bahagia yang sempurna? Kalau nanti masuk surga. Jadi carilah tiket ke surga. Apa tiket ke surga? Pertama, salat. Ya kan? Yang kedua, jangan hidup buruk memburukkan, fitnah memfitnah. Nama nan guru jan dipakai dana bos untuak awak. Ah, banyak di Padang masuak tansi. Jadi nan ka dipakai tu arato awak, eh. Jadi kan, nan tak arato awak jan dipakai. Apak cubolah mambawa bini urang raun, bia lamo nyo pacarannyo, ah. Ndak ka sanang ati apak. Sabab awak samo jo kuciang mancilok samba. Raso ka tibo tangkai sapu di, ah, cubolah kalau mamakai nan haram. Lah sampai Yusuf 10 tahun sinan, nan manjadi masalah, bini rajo tu terlalu muda. Bara tuonyo dari Yusufnyo? 4 tahun. Yusuf 10 tahun sinan, umuanyo lah 20. Bara umua ibu tu? 24. Barubah sayang, ndak sayang ka anak lai doh, sayang ka laki-laki. Nyo bae bapantun di ibu tu ka Yusuf. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindah sajo ka bahaso Minang. Badantuang badia dalam kabun, di dakek lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak 10 tahun nan lalu, kini lah baru ambo sampaikan Yusuf. Atiku dalam atimu. Ya kan? Yusuf ko urang atau malaikat? Banafsunyo atau ndak banafsu? Banafsu. Iya kan? Selaku manusia, dek mandeh angkeknyo ko rancak, nyo tarimo lo pantun itu, nyo baleh lo pantun. Jo bahaso Mesir, ndak lo dapek dek den. Kito pindahan ka bahaso Minang. Ah, kato Yusuf, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Masalah tu itu. Babunyinyo ndak? Kalau itu ndak? Ndak. Tapi terjadikah perselingkuhan, perzinahan, padahal mereka berdua saja di rumah, Perdana Menteri itu kerap kali keluar? Tidak. Yusuf calon nabi, tentu saja dipelihara oleh Allah. Selaku manusia, dia tergoda. Tapi selaku akan jadi nabi, dia dipelihara. Atau mangko awak minta petunjuk ka Allah taruih, sabab awak ndak nabi. Bacolah taruih ihdinas siratal. Ko indak ka tabaco sadang duduak, ko aja tingga salat. Urang asa salat, asa pasti mambaco ihdinas siratal mustaqim. Bu, kalau ibu balah ati Yusuf ko, Bu, dado Yusuf ko, baparasaan ibu ka Yusuf, Yusuf co itu lo ka ibu. Tapi ko kalau ambo lanjuikan jadi kuciang aia ambo, Bu. Bab itu, ibu basuami, suami ibu apak angkek ambo. Ya. Karajo awak ko salah. Nanti kalau ado untuang awak kecek Allah, ado pertemuan kito, kito bertemu. Ya, kini saba sajo ibu. Nyo bapantun Yusuf ko ciek lai. Ya kan? Lai dapek dek ibu pantunnyo? Dek ambo ndak lo dapek. Kito pindah ka bahaso Minang. Luruihlah jalan ka Payokumbuah. Baranti tantang Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, Bu, kariang lautan kito nanti, kecek Yusuf. Ah, kecek ibu ko. Pabilo lauik ka kariang, Suik? Kini suami den ndak di rumah doh, ko kan ado kesempatan dek awak. Jadi Zulekha dikuasai syaitan. Kalau Yusuf di Bukittinggi tu, ah, nyo sanduak gulai abu tu. Tapi ko Yusuf calon Rasulullah, nyo caliak ka dendang ndak ka baiak tu lai, nyo lari ka pintu. Ternyata Ibu Zulekha ini mantan pelari cepat. Nyo kaja di balakang, dapek baju di pungguang, cabiak baju Yusuf di pungguang. Suaminyo tibo. Ternyata suaminya ini lah baratak jo atinyo. Tapi atinyo tu lapang, ndak urang panyampik ati. Ha, bakaja-kaja kalian ka pintu, meledak kompor, cek. Nan maledak kompor nafsu Zulekha, bukan kompor di dapur. Iya kan? Sampaikah niat Zulekha tadi? Tidak. Siapa yang salah? Kalau sekarang ini dia yang salah lagi. Kalau tadi kaduonyo salah, Yusuf nyo tarimo lo cinto ibu ko. Tapi di akhirnya sadar. Dek niatnyo ndak kasampaian, hanyo hasut suaminyo. "Bang, abang jan pai jauah-jauah nak, Bang. Kalau ndak pulang, abang sabanta ko, diperkosa nak den si Usui ko. Tiok ari aden digaduahnyo, Bang." Benarkah itu? Tidak. Ah, bagaimana cara Allah membela hambanya? Ado anak dalam buaian, Pak. Itu ndak pernah terjadi, sakali itu baru. Anak dalam buaian, bayi nan sadang babaduang tu, mangecek, "Pak Perdana Menteri, jan apak iyoan kecek bini apak tu, ambo mancaliak sandiri." "A nan ang caliak?" kecek Perdana Menteri tu. "In kana qamisuhu qudda Kalau baju Yusuf cabiak di dado, istri apak nan bana. Yusuf yang salah. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin. Tapi kalau baju Yusuf robek di punggung, fakadzabat, istri bapak yang pembohong. Wa huwa minas sadiqin, Yusuf yang benar. Menteri ko lah tahu sajak tadi baju Yusuf cabiak, nah, di pungguang. Ah, katonyo ka bininyo, "Inilah yang akan bapak tiru kalau jadi rajo." Kok sempat apak bisuak jadi rajo, jadi pitiri, kok jadi wali kota, kok urang lah, Pak. Ah, tirulah Perdana Menteri Mesir. Nan salah tu yo salah, yo. Ah, katonyo, "Wastaghfiri li dzambiki." Capeklah minta ampun, Diak. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau bersalah. Atu tapojoknyo bininyo tu, suami indak mambelainyo, ya kan? Tapi Yusuf manunjuak, "Ah, calon nabi ko, Pak. Calon nabi ko, Pak. Pak, indak ibu se nan salah, Pak, ambo salah. Kalau ndak ambo tarimo cinto ibu ko, tu ndak tajadi model ko. Supayo aman, Pak, apak diacok dinas kalua, masuak se lah ambo ka pinjaro." Ah, itulah reduknyo Yusuf baliak. 11 taun di pinjaro, Pak, ndak disidang-sidang. Iya kan? Ndak disidang. Bantuak ndak ado se nyo lai. Iya kan? Ah, itulah nasib Nabi Yusuf. Tapi setelah dia keluar penjara, beberapa tahun sesudah itu, dia jadi raja. Tabaliak jo Yusuf nan kini. Yusuf nan kini jadi rajo tu, ah, sudah tu baru masuk pinjaro. Kan banyak jadi kini. Jadi rajo dulu. Nah, apo kato rajo ko, Perdana Menteri ko? Kito tutuik rahasio ko yo. Kalau tahu masyarakat di lua malu awak. Iko masalah skandal, perbuatan yang sangat jelek. Beko kalau tahu masyarakat nyo pagadang-gadang. Ayo kito pacik arek, kito ganggam taguah. Jadi, nan ado sinan tu Yusuf, istri Perdana Menteri, anak dalam buaian tu, ya kan? Rupo di baliak pintu ado lo induak-induak manguping. Induak-induak ko kalau ado curito, kan ndak sanang atinyo ndak manyampaikan ka nan lain. Ah, itu lah induak-induak. Ya. Ni, siko lah sabanta se. Kapatang ko ka pai baralek ka Maninjau tu. Iyo. Ah, lah manganduang sakininyo se. Apo guno dikaji itu tu, kok nganduang tu indak? Alun sampai baralek awak 2 bulan lai, alah lai sanak. Akhianyo malu Zulekha ko, tahu urang sanagari Kairo tu. Samo jo mambaka tarubuak di ateh bukik, dibaonyo dek angin sabalik baunyo. Malu lah ibu ko, nyo kecek ka abangnyo, "Bang, tangkok urang nan mamfitnah ko, Bang, abang karajo." Ndak ado sampai ka sinan curitonyo, nyo tambah-tambah curito, "Bang, malu ambo." Ah, kecek Perdana Menteri ko, kekerasan kalau dilawan jo kekerasan ndak amuah. Kini ambo tunjuakan aka lai amuah. Lai, Bang. Undang urang tu pulang, jamunyo makan. Mintak tunjang urang Kapau, randang urang Batuang Sangka, goreng baluik urang Payakumbuah, pangek rinuak urang Maninjau. Jamunyo makan. Undang pulang. Nan mampagunjiang tu bara urang, nan patuik diundang pulang. Ado agak 18 urang, undang. Induak-induak nan sudah mampagunjiang urang ko diundang urang makan, ayo datang lo kalera ko ka sinan. Ini. Ya kan? Lamak se makannyo. Sudah mampagunjiang urang. Ya kan? Rupo padeh makanan ko. Bu, lai ado buah-buahan ubek padeh, lai kecek Ibu Zulekha. Nyo bagi di anak buahnyo, lansuang pakai. sorang, supayo jan baganti-ganti lo mangubah. Sadang inyo mangubah buah-buah tu, ka-18-nyo, Yusuf dikaluaan di panjaro. Disuruah pakai batik Smart. Ya kan? Kemudian celana pantalon, sandiangnyo samo jo tajam sandiangnyo, rancak pandabia balam. Ya kan? Dilampih lo jo jas di lua, batarawang lo jo banang kasa, samo jo baju Pak Wali Kota tadi. Kalua Yusuf. Baitu ibu-ibu tu mancaliak Yusuf, dek Yusuf tu gagah, khusyuk fokusnyo mancaliak Yusuf. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka melihat Yusuf, akbarnahu, kalau mau cetakan begitu. Akibatnya apa? Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Ndak tasaik tu, Bu. Putuih jarinyo ka-18 urangnyo, saruek, ndak taraso sakiknyo tu. Bara gagahnyo Yusuf tu. Malah mangecek jo nyo lai. Ma haza basyaran, iyo manusia saganteng ko, illa malakun karim, ko malaikat. Jadi, ba mangko qatta'na bunyinyo, karano itu padusi, itu jamaknyo, memotong ibu-ibu padusi banyak tadi ka jari. Ya kan? Kalau apak main tenis kan ado sarawa apak juo lutuik. Tu namonyo sarawa qatta'. Bahaso Arab kan ndak bahaso Minang. Hurufnyo qaf, ain, ta. Qaf, ain, ta. Qatta'. Ya kan? Tapi dek urang awak dituka jo, oh, sarawa kotok. Di celana pendek tu bahaso Arabnyo sarawa qatta'. Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Ndak taraso sakik? Ya kan? Ah, kato Zulekha, "Bu, baisuak bajalan paliaro kaki, mangecek paliaro lidah," yo, Bu. Ibu alun sampai 5 minik mancaliak Yusuf, putuih jari ibu, caliaklah aja. Awak tu takajuik. Kiro jari namo, lah putuih Zulekha ko lah, lah siap lah anak buahnyo bagi dari tadi tu. Tanyo, oh, tempat. Ka-18 putuih jari. Ambo 10 taun siang malam babaua jo inyo. Suami ambo ndak di rumah. Inyo kanai ati ka ambo, ambo kanai ati ka inyo. Lah patuik sabananyo kami bazina, tapi tinggi iman ambo dari ibu, lai kecek Zulekha. Iya kan? Ibu sabanta mancaliak jo baitu. Akhirnyo jamaah tadi minta maaf ka Bu Zulekha. Kalau dosa yang seperti ini kita lakukan, kita puasa Ramadan, garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh mintak namuah, dikatoan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luya. Maka amal kita jadi sia-sia. Ah, jauhkanlah hasud dan fitnah itu. Satu. Yang kedua yang diingatkan oleh Pak Sri Caniago tadi. Ndak ado gadiang nan tak rata. Amang barasihan batin melalui saling memaafkan. Kalau dapek tanpa minta maaf, urang tu lah dimaaf. Apo curitonyo, Pak? Akhirnyo Perdana Menteri itu maningga. Sabalun maningga, Pak, Yusuf tu kan di penjaro tadi. Ado kawannyo samo di penjaro dalam bamimpi. Ah, tu nan tajadi di ambo. Ambo manggaleh kue, nyo cotok kue ambo di buruang, tingga sakarek se lai. Kecek Yusuf, kalua di penjaro ko engkau dipancuang. Tapi jan cameh dah, engkau mati syahid. Mimpi ambo, iyo bamimpi. Mamimpi mamaras anggur. Lamak na dirajo aia anggur tu nyo. Ah, engkau kalua dari panjaro ko, dipakarajoan baliak. Ndak di-PHK dah karajo ni. Ah, sudah tu, para jamaah, lah bara taun lo Yusuf di panjaro baliak. Rajo ko bamimpi. Ah, mimpinyo, tujuah ikua jawi kuruih mamangsa tujuah ikua jawi gapuah. Ah, ko lah aratinyo, rajo ko cameh, Pak. Iya kan? Baru takana di kawannyo nan kalua tadi. Yusuf lah bapasan ka inyo mah. Ah, pasan Yusuf, kok kalua di pinjaro ko, kecek ka rajo, yo, ambo kan ndak disidang-sidang. Lah 11 taun ambo siko, lah patuik kalua. Hanyo lah lupo sajo tibo di lua. Kutiko rajo bamimpi, baru takana dinyo Yusuf. Itu kawan ambo nan di dalam pinjaro pandai manakwilkan mimpi, Pak. Sia, Yusuf. Ah, japuiknyo, kaluanyo lai. Deh, iyolah gadang kasalahan ambo ka Yusuf ko. Ndak takana dek ambo doh, basonyo di pinjaro. Ah, kalua. Ditanyo dek rajo ko, "Ambo mimpi tu, Yusuf, apo takwilnyo?" Jadi, Nabi Yakub jo Nabi Yusuf mukjizatnyo manakwilkan mimpi. Ambo nan kagum, Pak, urang Minang, Pak. Pandai lo manakwil mimpi. Kalau gigik tangga, tando kamatian. Kalau digigik ula, tando balaki. Ndak picayo. Mukjizat manakwilkan mimpi tu Nabi Yusuf jo Nabi Yakub. Tak ado kito diizinkan Allah. Nagari awak ko kayo 7 taun, Pak. Tanam-tanaman subur, buahnyo banyak. Urang manggaleh balabo, pitih batino sini. Sagalo buah-buahan nan tajua kini dari urang kampuang, kito simpan di Baitul Mal. Karano nanti 7 tahun masa paceklik, Bapak tidak kelabakan dengan Menteri Pangan untuk mencarikan makanan bagi rakyat. Ya kan? Ah, jadi Yusuf tu ndak pernah kuliah di Fakultas Ekonomi tu, ndak, Pak. Ah, kini banyak menteri kuliah di Fakultas Ekonomi, garamnyo impornyo, salaweh ka lauik. Ah, itu urang awak tu. Sababnyo manggaleh. Mudah-mudahan ya Pak Prabowo ko barubah lai. Kita doa, amin. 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 Iya kan? Ah, lah siap-siap rajo ko. Kutiko nagari tu subur, tanaman banyak, dibali, simpan di Baitul Mal. Ah, tibo maso paceklik, aman. Awak ndak minta-minta, ndak bautang-utang ka nagari lain. Ya kan? Akhirnya, menteri ini meninggal. Setelah sampai duda, nyo sampai nyo lah mukasuiknyo dek ibu tu jo Yusuf, nikah. Iya kan? Kiro malam pertama, Yusuf ko baco alhamdulillah. Ambo kecek ko ni lah. Kiro ibu Zalekha tu gadih yo. Rupo laki nan gaek tu impoten. Jadi Allah adil, Pak. Yang pantas jadi suami ibu ini Yusuf. Ha, ini bapak-bapak. Dek dapek balaki Yusuf ko, bantuak ayam lapeh ka baniah ibu Zalekha. Ini ibu dan bapak. Nah, sadangnyo jadi rajo tu nagari miskin. Banyak rakyat, para jamaah, ndak tabali makanan. Ya kan? Berita raja yang sangat bijaksana memerintah di kota Kairo, Mesir, tersiar ke seluruh negara. Maka banyaklah rakyat berdatangan ke Baitul Mal itu minta bantuan. Ya kan? Untuang sasari itu urang nan duduak di parlemen sinan tu, Pak, ndak ado bapartai-partai. Ya kan? Ambo dulu, Pak, kutiko Pak Irwan Priyatno jadi gubernur, nyo kan urang PKS. Ah, kalau urang PKS nak bantuak ko capek, Pak. Baik kalua. Kalau nan lain ndak. Ah, itu, Pak. Ambo tandoi taruih, Pak. Bajaso lo, ambo diagiah umua agak panjang. Jadi, baragiah gadang ka awak, manggigik gadang ka dalam. Itu kecek urang. Iya kan? Bacuritolah kakaknyo nan lah marasai tadi ka ayahnyo. Ya, ado rajo di Mesir, bijaksana, ya. Kito pailah ka sinan mintak. Ah, kecek ayahnyo. Itu adiak ang sabananyo. Di dalam ati, aden diagiah tahu dek Allah. Adiak ang tu lah jadi rajo gitu. Pai ka sinan. Iya kan? Nyo agiah bantuan dek Yusuf. Urang tu ndak mangenal lai. Nyo sualeh pai ka sinan. Bara urang awak badunsanak? Nan samandeh kami sualeh. Nan balain mandeh baduo. Sia tu? Yusuf namonyo ciek, Benyamin ciek. Yusuf tu mah, nyo makan di sarigala katiko kami baburu. Baduto jo ang, kecek Yusuf. Ndak ang caliak dari sajak tadi, ndak takana sajo. Memang dilupakan oleh Allah. Jadi bisuak, karano Yusuf ko samandeh sabapak jo Benyamin, kalau ingin jo dapek gandum baliak, bawo adiak tuan-tuan tu kamari. Indak, ndak kami agiah lai. Ah, tibo urang ko di rumah, nyo kecek ka ayah. Ya. Rajo tu manyuruah bawo Benyamin, ya, kalau indak dibawo, indak dapek awak gandum lai. Jaleh, sahari Yusuf ang bawo lah nyo makan di sarigala. Beko adiak ang ko ilang, Bang. Kalau indak ayah izinkan mambawo, ya, indak dapek awak gandum lai. Apo ilah, cek? Bawo adiak. Supayo adiaknyo ko tingga jo inyo, Pak. Nyo kode. Nyo kode tu. Rupo adiak ko tajam kalihatan. Iko uda den manjadi rajo. Dalam atinyo se. Baiko ka pulang, nyo masuakan gantang ka dalam karuang Benyamin ko. Nyo tangkok di satpam di lua. Ah, itu agaknyo, tangkok di satpam di lua. Nyo tanyoan, "Tuanku, iko anak nan paliang ketek ko mancilok gantang." Ah, tahannyo. Buliah pulang. Ah, samolah adiaknyo jo inyo sinan. Urang tuo ado, ado, lah buto je. Bab itu, nyo manangih se, sajak Yusuf dimakan sarigala, ah, buto nyo. Ya kan, ah, bawo urang tuo tu kamari. Bapak-bapak dan ibu-ibu, bawo baju ko, bawo baju ko raokan ka mato baliau. Insya Allah nyo sembuhkan dek Allah. Baru nyo pucek urang. "Sia engkau sabananyo? Baa ko baju engkau, tuanku, ka dibawo ka sinan?" "Saya adalah Yusuf yang kalian masukkan ke dalam sumur." Bawo urang tuo kita kamari. Lah tibo Nabi Yakub sinan, Pak. Iya kan? Kasado-sadonyo itu, Pak. Inilah isi mimpi saya dulu, ya. Jadi kenyataan. Apo ko mandandamnyo ka kakak-kakaknyo tu, ndak? Di apak ko jadi rajo, jan mandandam ka lawan politik. Lai tadanga dek apak tu? Jan mandandam. Ndak ado saelok bamaaf. Ah, jadi, kaum muslimin, kalau ado basalah suami isteri, pamaaf. Ibu lai namuah mamaafkan suami? Ristawardi, kok ado salah, maafkan. Tu tolong jo doakan, kok lai jadi nyo bawo di urang Minang ka Japang. Mudah-mudahan sehat jo ambo. Amin. Ambo lah dapek saketek bahaso Japang tu, ang lamo jo. Watashi wa Indonesian desu. Nyo tanyo jo bahaso Inggris. "What's your name?" Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick." Doanyo mau sehat, ya. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.